كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны гьадислеринден гелдик 193-нчю гьадисге. عن أبي سعيد الحسن البصري أن عائذ بن عمرو رضي الله عنه دخل على عبيد الله بن زياد فقال. Аиз, Амруну уланы, Аллагь рази болгъур, гирген кимге? Убайдуллагь Зиядны уланына. فقال, айтгъан: «أي بني, гьей яш», — деген. «Гьей мени уланым», — деген. Яни ювукъ гёрюп. إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, мен эшитдим Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта туруп, не затны? إن شر الرعاء الحطمة فإياك أن تكون منهم. Гьасили, Аиз бин Амру, о асгьаба, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан бирче болгъан. Убайдиллагь бин Зияд, о бир шагьарны башын тутгъан, ишни башын тутгъан адам болгъан, о да бусурман адам. Огъар гьакъ сап булан къоркъмай, о бир главагъа йимик буюра: «Гьей, яш», — дей огъар. Этеген эрши затлары бар сали огъар. «Гьей, гьаким, гьей, глава», — деп айтмай огъар. «Гьей, яш», — дей. «Гьей, уланым», — дей. То есть, бу асгьаба уллу болгъан буса ярай. Мен эшитдим Пайхаммар алейгьиссалам айта туруп, лап да яман къойчуланы ла яманы ал-хутама деген. Рагьмусуз болгъаны деген. Хутаманы маънасы языкъсынмайгъан. Гьали сен башчы болгъанмысан, адамлагъа рагьмулу бол деп айтма сюеген. Лап да яманы языкъсынмайгъаны деген. فإياك أن تكون منهم. Сен шолардан болмакъдан, гьей Убайдиллагь, сакъ бол деген. Аллагьдан къоркъ деген. Лап яман адам болма сюймеймисен? فقال له, о айтгъан бугъар: اجلس, олтур. فإنما أنت من نخالة أصحاب محمد. Мугьаммадны асгьабаларыны арасында лап да бир къабугъу деп бола чы, например, гьали къозну къабугъу. Тарыкъ тюгюл чю бир затгъа да, къоз иш асили. Шо бир къабугъусан сен къалгъан, Мугьаммадны асгьабаларындан къалгъан бир къабукъсан деген. Пешемеген. Яхшы деп къоркъуп алгъан бу. فقال, айтгъан: وهل كانت لهم نخالة؟ Асгьабаны арасында олай адам болгъанмы дагъы деген. Къабугъу деген пешемес йимик адам болгъанмы? إنما كانت النخالة بعدهم وفي غيرهم. Шо болгъан, шо осал къабукълар деген бир затгъа тарыкъ тюгюл. Пайхаммарны асгьабаларындан сонг болгъан деген. Ва асгьабаларыны арасында болма, башгъалардан болгъан деген. Бетине айтгъан шулай этип. Ай, сени йимиклер ва сагъа ошагъанлар деген затны айтгъан. Муна шулай Аллагь учун айтма тарыкъ зат болса, къоркъмай болгъан. Олар къоркъуп боламы? Олар давну теренине гиреди, давну къызывуна гиреди тюгюлмю асгьабалар? Гьали булай затлар къалгъанмы къоркъмагъа? Ону гьакимлиги, ону аскери. Валлагь, къоркъмай. Асгьабаланы шу къоччакълыгъы, шону англата шу гьадис бизге. Нечик асгьабалар бетине айта болгъан. Бетине айта болгъан шулай этип: «Эй, сен шолардан болма», — деп айта болгъан. «Эй, сен шулай адамсан, сен шулай адамсан», — деп итти этип де сёкмей ону. Огъар просто эс тапдыра. Адам неге сёксенг, нече хапмайгъан ит де бирден-бир хаба. Тюгюлмю? Бетине сёкмей ону, айта: «Сен шолардан дурмусанг, сакъ бол», — дей. «Шолардан болма», — дей. Нечик арив гьакъыллы кюйде айта. «Шолардан болма. Дурмусанг, тай. Тюгюлмюсенг, о яхшы, сагъа яхшы», — деген. Яман сёйлегенде де арив ответин арив кюйде берген. Сен оьзюнг нухалат деп айтмагъан, сен шо бир затгъа тиймейген деп айтмагъан. Асгьабаны арасында олай адам болмагъан деген. Оланы арасында да, олардан сонгулар да болгъан деген. Сен деп айтмай, гёремисен? Нечик гьакъыллы сёйлей бу адамгъа, къара, асгьабагъа. Англатып айта. Англатып айта. Сен деп айтмай, шолардан сонгулар да болгъан. Сен бусанг да ва башгъаларына да. Муна гьана адам гьар затны кюю булан айтып билмек де бар мунда. Бир заманда да айта чы, гьали де личностьгъа чыкъмагъа тарыкъ тюгюл. Терс сёйлеген англатгъан. Да. لا حول ولا قوة إلا بالله. Асгьабалар бары да сыйлы экенин англатды. Асгьабаларда шу осал зат бир де болмагъан. Аллагьу Таала олагъа ошамагъа бизге насип этсин. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.